Uhuru Superstores. Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gyonsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo musongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho muriria Ogetembe TV na gukwandire maragobengia karibu sana semesa yekiunga chinsa ibere asobotko boiga boikomi na gatano na rimo mutinyino yo gatatu mwaka no ibwechire bobere meronge bere na isano nchenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori kro sensemo yomono bwe manyerio Wilfred Matundra kro mega yechi kamera na boigo mo director na Villa Kariri na utobucha kubwatira na koene kyabunango kumanyatura senchirengia wetera samerogi amoni chibichari bari kibaito bamangana basangirire kro semambi yarenge entambe
goika chinga kechiga ritweriga mwancho murigeria ri Jumapili murobiri obwege karo kya Getembe buna botambe guchakira chinsa ibere nenusu goika enye ntochi goikaransa gaiga tunyara ko batogosangana kurigeria ari aenekiwe ase eikiga matukange atano na beriga aetire na ria ya aenekiwa nemo na suburai bwage siasa buna botamba bageni bana se studio arono toto nyangiri murari bwa mangana ayaiga ge siasa kurwa segeta sene kya Getembe TV Sam miyenda kurwa segeta sene kya Getembe FM na boigo murari kurwa sorgongoriga rwagusi oyo chiren kumasa mangana iga age siasa boigo Head of State Commendation HSC Dennis Orioki tochiko ikaransa gego ikachinsa iberane nusigo chibosio tokomanye hane monorit kodiare turachi kumurekera esabari y'umushimiwa Raila Odinga sabari yae ngakiro chibosio na boigo buraibwa bwage siasa ase amatukare bosio nchiraki arachi kogenda na nemono ekero abarai ao bagenda tekuyarigania bosigwe chikura chinene cyumwaka bwe chiri bobere 25 na ibira ase chinse mo chonsi chigendete kuboria koegwa okoboko kurwaso umushimiwa Raila Odinga huyu asa matukabwangwega obwatira na muno muraibwense ase okoigwana koe igati ya mangana 10 ayo batebete na araringeto mwananchi kawaida na boiganya arkoba kagoikiranirwa ase nchirengi umushimiwa Raila obere kagwesokia nerega kwegerege tambukiro kyae yokobwatira na serikali asa atebire nchirendete yo okobwatira na serikali na gukura chikokonya emiroberio ono bega magendro goikiranirwa igo gendra kubeka mabori ago ase namba ito simira ase screen yago bari bonsi bago tobwatira sensemo yemitando Facebook Getembe TV, YouTube Getembe TV na bega ase website ito www.getembetv.co.ke karansike obena into ikomorio wono mwanchu murigeria MSA kyonga chinsa ibere obotko begato gochaka no robotiro goichania kurwa sensemo ya minyinkwa yogotoka ase ensemo ibungeria ya Nyaribari chache county ya Kisii ase omugako ya mubwe myaka igatwanyara ko bakagotoka gasirite obogima bwae kare ne chingoma chintinde asomo bero ya mbarabare ne para ase bone gotebekana nigo mugako yo harengo murendi wensememo ase chinseme cyo cyamenyinkwa nabono gusira kwae nigo kwarenga senchira yobo tutukano egento kirira abanyanyimbo ikase chinseme cyo kurusyo mubero ya sayo koyera goikase nkendu karobo tukibwacha kiwari morioka gochikomanya nikikirretere gosiro bogima bwae muri kito Daniel Ontiri nero gotoigo remese kyonga chinsa ibere obotko bega senchira yobo ikirano na sensemo ya menyinkwa yegotoke wodi ya Kisii Central emebunge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii asaba manye bariganigwa negekore kyogo ichane mambia ya lero asumubere bumugaka w'emyaka 55 noyomo utokambara bale ne para uyurenge na manyenga mange asumunwa ne chimioro na samagoko ne tochi yikagire koba yemeremo Nyegusira Evans Ondara nigegotebekana guko kwae arenge okore miremo buno murendio botuko hase nyombe yemo yogokondisia nasa kanyomba kaye kageita asa korara amanyinga nigatoke gekombe ime obware angewe chimita 10 kurwa somo bero toka erorenge buno musigari obotuko ase nyombe yo obero yegotoka mbarabare nasa arenge gasi na goikera bono nturamanya sababu yogosira kwae otwatigeire abasigari digere ba investigate batote bikero kende kyagerete agasirio bogima bwae ekorekiga nigo kiago sabange nabange bawera emiremo na muno iyo burindi wabutuko igento kera chikwerenia amabaga yechigasinse no konyora kurwa saba kuri emiremo bunachi watchman gona ari go sababa na inchi baruri bagari ororo digara mubiro ino chori ngorigwe serikali eriwe report igoro yogo sira kwae mubere ni goros wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni ya Kisii Central bakubwatrana nabo bisa bobotuki wa DCI na oirwa goikasi nkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital ochinga kibono botuki bwachake weri ko manyigoro yugokuwa ko mugako yiga Kurubadrigeta seni kya Getembe kurega se bunge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii ritrane nguruko Daniel Ontiri
Biamono Morikito Daniel Ontiri norobotirwa senchira iboikirano mwancho morigari atogosuka bosio nigo bono mujumbe we bunge ya Kitutu Chache North Mheshimiwa Japhet Nyakundi anyare ko bakagwesokya na kuburia obusiko kwandro kuganya kukororo kwa bananchi ko serikali ya Kenya Kwanza ribaga na bogigatia barai bari bachore koenekya bunankomwa bare okoboko Mheshimiwa William Ruto koenekya guikirania igati ya magendro na boigo bokoreri gochase chinsemo chonsi ko kwana senseme yamo ha sensemo ya Rift Valley nigo Mheshimiwa Nyakundi atebiro kubwaterana kumuraibwense Mosike William Ruto no Mheshimiwa Raila Odinga nege kore gyo koenekya obomo na boigo koenekya serikali ga yobomo ni bwate emirobero yogo chokobanekeria bananchi obokoreri borobia. Namba moja, nataka kuwashukuru watu wa hapa Bonde la Ufa kwa sababu nyinyi mlitupatia kiongozi shupavu, mlitupatia mtu mwenye busara, mlitupatia mtu ambaye anaweza kuunganisha nchi hii kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Moyale, kutoka Moyale mpaka Turkana. Kama kuna kiongozi ambaye anashughulika na mambo ya kuunganisha nchi hii ni mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Mimi nawaambia na washukuru kwa sababu ya William Ruto, kwa sababu he has been able to make very difficult decision for the sake of you people who are seated here today. Aliamua ya kwamba wakati alipoingia hii bei ya mbolea hii atapunguza. He will subsidize production and not subsidize consumption. Sasa hivi bei ya mbolea tangu tuzaliwe ndio iko shilingi 2,500, na kupitia hiyo bei ya mbolea kushuka gharama ya maisha ilirudi chini drastically. Bei ya dola ikarudi chini drastically. Inflation rate ambayo ilikuwa 9.7%, saa hii inflation rate ya Kenya iko between 2.8 to 3.2%. It is because of difficult, hard decisions ambazo aliamua kufanya. Ukienda hapa Western, zile mafactory zote za sukari ambazo zilikuwa zimekufa, zaidi ya factory 17, sasa hivi zile factory zote zimefufuka na tuko na factory 4 ambazo saa hii watu wanafungua. Tulikuwa tuna import sukari mwaka uliopita, hatukununua hata gunia moja, hata tone moja ya sukari. And very soon this country will be the first country in East Africa that will be exporting sugar to other countries. Alafu watu wanasema hakuna kazi inaendelea. Huyu William Ruto chini ya miaka 2 tangu hii dunia kuumbwa, we have never employed. Tukoska bosio mwancho morigereria muri kibotamba se wizara yoborendi boime yense na bego koroberia emiroberio ya magendro no bokorere we serikali Dr. Raymond Omolo niganyare ko bakago kwandra okoganya okororo gukubekwa emiroberio yokoenekyo morembe asaba menye bari bamenyete ase ensemo yorobebero county ya Narok amo neri ya Migori okona chingaki aumerana na bamenye beche ensemo icho na bego egatia bari barenge ase ensemo yo niga sabo mabai 100 na koenekya emiroberio nechikobekwa yogochia 40 omorembe ase chinseme chirinde bisako imenyata asoro weboro bichikomenya senchirengia. Wale wazee 3 4 ambao walikuwa wamepangwa kuzungumza kwa niaba ya usalama. Mheshimiwa, nataka kuhakikishia wakaaji wa hapa Kuria na wakaaji wa Migori kwa ujumla kupitia ofisi yangu, tukiteremka chini mpaka ofisi ya chief na assistant chief, hii mambo ya usalama tunatakikana tufanye kwa ukaribu ili tusipoteze maisha na mali venye imekuwa hapo awali. Amani ni kitu muhimu, upendo ni kitu muhimu, kwa sababu kama hatuna amani na upendo, ile maendeleo tunajaribu hapa haitatufaidi sisi. Kwa hivyo mheshimiwa, ndugu zetu na dada zetu wa Ntimaru wako na shida kubwa kabisa, hata kina mama na watoto hawalali kwa nyumba, na mimi niko na tumaini kwamba serikali itaangalia mambo yao. Hii shida ambayo iko Uitembe kwa boda yetu na Wakipsigis, mtu ambaye anaweza kusaidia kutatua ni PS
Tukusikabasio mwanchomo rigereria homo raiwe kia magia kano mo yokabero mo senata we county ya Baringo Mheshimiwa Gideon Moi niga tuguteirare bune kia mekyo gia kano ngere nemeroberio yokubwaterana ne serikali ande mana somoroberio manyikene muna handshake asibona atebire ne chinga kia barabari bachora sebirogo abiga serikali raro asobora iboniga eneke unankobekere meroberio yokobaikirania abana incha magandro abigo bokoreri borobia ande mana bamenyi bensemeyo ya Baringo. I want to prepare the way for you. Sasa kuja ile miba yote ilikuwa ndani yote walikuwa wanasema nini yote nimevunja. Kuja tukae pamoja. If we decide the political destiny of Baringo County, let us decide together as one. Na yale ambayo umemwambia Senator Gideon ako na masikio mzuri. Amesikiza akaniambia nitafikiria hiyo maneno. I do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake. Do me, come on, automatic everything. Or me, everything becomes automatic. Tukusikabasio mwancho mwarigari Mheshimiwa Tindi Mwale huyo nyara kwa bakago chorwa buangoiga kora committee ya Public and Accounts Committee ase bunge enene anamono yenkubwatikana no kubwatira no kuya hegati yo Mheshimiwa William Ruto na bego Mheshimiwa Raila Odinga nigo Mheshimiwa Mwale aigereire hegetambukiro kyabara yababere go chamo kubeke meroberio yogo chakoba konya abana inchi anemono hegati yabara ibari bande barengenera somo yogo yoyomo oneki wabo matanga se chinse mochia Western hoyo kabero mu waziri oteneto bochenu Mheshimiwa Susan Nakhumicha niganyara ko bakago kwandra umuroberio muyeboko bwatoko bakonyi bubu bwene kuru serikali Social Health Authority asate birebono no muroberio umuya horache ko bakonya bananchi bonsi na saruro koboria abananchi banyara ko babakwerika asobonge. Hata hiyo kiti nimepewa kwa bunge ni wewe ndio umefanya nikapewa kiti, kwa sababu kama ungenipigia kura mimi singeingia hata kwa gate ya parliament ndio wajue nimefika ndio nisimame hiyo kiti ndio nipate. Lakini hiyo kiti ni yako ya Public Accounts Committee Chairman, ni ya wananchi hapa, na sisi tutashirikiana pamoja. Tutaitumia kuendeleza Butere na pia kuendeleza Kakamega na kuendeleza Kenya kwa ujumla, kupata ya kwamba pesa ya ambayo iko appropriated by the budget inatumika vile ipasavyo. Mimi ndio kama ni mama wa kubeba mimba, mimi ndio nilibeba mimba ya SHA. Kwa hivyo uzuri na ubaya wa SHA mimi ndio naujua. Abandu bebutere, SHA ni nzuri. Mtu asiwadanganye. SHA is good. Mujiandikishe, mulipe bima yenu ikaweze kuwasaidia wakati mnaenda hospitali. Matatizo ndogo ndogo huwa hayakosi. Na mimi najua Rais ameweka mambo kwa utaratibu ili wakaweze kutengeneza hiyo SHA ikaweze kufanya kazi na kuwahudumia. Mwancho murigeria karibu sana naenda sense mega ye ekionga chigosori nyarko bagingo kumanyia naria ya aenekiwe asemarokopa ya rero murikito moro nisianga kontebinga amamerano yichinkoyo chio chia Kenya Premier League chagosori kwa ase eikendiga awote base ntunde yemerongevere nakane ase chinkoyo chio chia KPL niko chigosori auritko chia nyarko chiko enekiwa ritko rigoro abo ritko ria rero mwanchumo rigeria sebona gotebanga timu ya Kariobangi Sharks yanyata ko bage kuyengera timu ya Mathare United chugori sato aseyamo timu ya Kenya Police ya Kanyarogo igwe chugori sato aseyamo kirabago soretene timu ya Muranga Seal timu ya Kakamega Homeboys ekaruma kare yogo tabekana egori ne timu ya FC Talanta na boigo Ulinzi Stars bakayengerwa chugori bere aseyamo ne timu ya KCB timu ya Gor Mahia Kanyarko bage Kanyarogo buibwe chugori
ribere asebosa na sekero bagosorete timu ya Bandari FC asiri tukoria rero nigo ebimina na bibere byanekiwa hekemo hegati timu ya FC Leopards ne timu ya Shabana se ya Nyarakobageko egosori yukwera makari yokobekana egori eyemo naboigo Mara Sugar Banyarakoba bakurwa makari yo gotabekana egori ne timu ya Bidco United boigo se timu ya Police ya Nyakoba gose timu ya Police kwikiraboniga nero Enyatokoba gekora amameranio hayo se chipoint emerongene na isano kobwatigwa ne timu ya Tusker yebwate chipoint emerongene na inye timu ya Gor Mahia libaga lya gatatu ne chipoint emerongevere na ibero mwanchumo ligereria kurwa senseme yo ebimirano bya kiwe kurwa samameranio a Kenya Premier League. Manchumo ligeria narayo kurwa sensemo yechigo sonande nyoronga amange ayo aenekiwa se kendiga no chiko yanyora rituko ria ankyo rituko ria Jumatatu hasomoroberio bwetwani ya Getembe kuchakira Chinsa Osego chakira ensa eyemo wika ibero Nyarakoba gokomanya ayega mange no minto Morin Siangwa somoroberio bwetwani chigosori nabone go mwancho morigeria tingo Nyarakoba hingo korense mege chigosori ntara kumanya singe ncheke kego kiere egosori ya ene kiwe kurwase ense media ya mamirani English Premier League timu ya Arsenal nigo Nyarakoba geko yengera timu ya Chelsea ase egeti ya Buyanka Emirates Stadium egori emo asebo segori yabe kwa no gosori Michael Merino yo ya ene kiwe egekego kiarenda chikoba ingo kumanyase MSA Kionga Chinsa inye obotko bwarero konde gwikira kaiga no tuyikira mwere bwe mesa ye Kionga Chinsa ibere asenchira yuboyi kirano umurubiri ko bwate mwanchu murigero umurubiri bwe ikaro tunyarako bato gwikiransa tunyarako bato gosanga mange nabageni bana se studio na Chicago komanya Harun Ototo Nyengiri Sama Miyenda nabwo Dennis Orioki go kwandra esabari yo mweshimiwa Raila Odinga hasobura ibwa siasa gochibosio naki ekagere gochikoba nabwo kirto gochikomborekera ayaberega konekiwa kurwase amatuko a bwango igahi gotoskare kwere natura sigeka getari getamba sensemeyo ya kabere no murubiri bwege karo kya Getembe Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange
bakire simu gwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato obokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea. Nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga sege kege tambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabona mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium.